Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. 2022 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарала ирыдыркылеит Жәлар Реизара адепутатцәа. Иалхуп Аԥсны Иреиҳаӡоу Аусбарҭеи араионтә усбарҭақәеи рыӡбаҩцәа. Алхрақәа еилагарада рымҩаԥгара, жәларбжьаратәи анаԥшыҩцәа радыԥхьалара, адепутатцәа ефиртә аамҭа рыҭара, арҭ азҵаарақәа ирылацәажәан Ауаажәларратә палатаҿ. Урыстәылеи Аԥсни рҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистррақәа алахәын жәларбжьаратәи онлайн-конференциа. Аиқәырхаратә усбарҭа апресс-маҵзура иаанацҳауеит. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара ааԥынтәи асессиа актәи аилатәара. Уи аҟны 2022 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Адепутатцәа Аԥсны Иреиҳаӡоу Аусбарҭеи араионтә усбарҭақәеи рыӡбаҩцәа алырхит. Асессиа аҟны иззааҭгылаз егьырҭ азҵаарақәа ртәы Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҟны. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа уажәтәи реилатәара аҵыхәтәантәиқәа ируакуп уҳәар алшоит, избанзар, иааиуа амзазы имҩаԥгахоит апарламент ашҟа алхрақәа. Убри азоуп Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иколлегацәа рышҟа ааԥхьара азыҟаиҵаз ҳәоуеиқәшәала аус рурц азы. Даара агәахәара ду снаҭеит иахьа шәызегьы аџьџьаҳәа шәааин шәҭыԥқәа ахьдышәкылаз. Макьана арегистрациа шәахымсыц, аха адепутатцәа рыбжьаҳра ҩыџьак рҭыԥ аҿы иҟоуп. Убри аҟынтә официалла ааԥынтәи асессиа ааҳмыртӡац, иахьа иааҳартуеит. Асессиа аилатәараҿ раԥхьа ирыхәаԥшит акадртә зҵаарақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа апарламент ашҟа Аԥсны Иреиҳаӡоу Аусӡбарҭа аӡбаҩыси Очамчыреи Гагреи Гәдоуҭеи рраионтә усӡбаҩцәеи ркандидатурақәа неишьҭит. Адепутатцәа урҭ ианырхцәажәа анаҩс имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Уи иалҵшәаны Аԥсны Иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩыс далхын Саида Быҭәԥҳа, Очамчыра араионтә ӡбарҭа аӡбаҩыс далхын Ирма Дачиаԥҳа, Гагра араионтә ӡбарҭа аӡбаҩыс Инал Кәыҵниа, Гәдоуҭатәи араионтә ӡбарҭа аӡбаҩыс далхын Мадина Лазарева. Анаҩс адепутатцәа ибиуџьеттәуи ибиуџьеттәыми 2022 шықәсазтәи рфондқәа рбиуџьетқәа ирылацәажәаны, аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ирыдыркылеит. Уахь иаҵанакуеит Аԥсны атәанчахәтәы фонд, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым рфонд абиуџьет, аџьахьчареи асоциалтә гаԥсеи рфонд абиуџьет, ихымԥадатәу амедицинатә гаԥса афонд абиуџьет, арепатриациа афонд абиуџьет, иара убасгьы амҩатә фонд абиуџьет. Акыр ацәажәарақәа хылҵит 2022 шықәса ртәи ареспубликатә биуџьет алацәажәара ашҟа ианиас. Уи далахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи ареспубликатә биуџьет адепутатцәа ишрыдыркылахьаз актәи аԥхьарала. Апарламенттә хеилак аиҳабы Натали Смырԥҳа инарҭбаан дазааҭгылеит абиуџьет аҩбатәи аԥхьарала ирыдыркылаанӡа ԥсахрақәас иалагалатәу ахәҭаҷқәа ртәы. Араҟа агәаанагарақәа ахьеиқәымшәоз рацәан дара адепутатцәа рыҩныҵҟагьы. Урҭ агәаанагарақәа дахьрықәшаҳаҭыз еиԥш, дахьрықәшаҳаҭмызгьы ыҟан афинансқәа рминистр. Абиуџьет ахцәажәара акраамҭа иадхалеит. Аҵыхәтәаны абжьыҭара ашҟа инаган. Уи иалҵшәаны 2022 шықәса рзтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Ҭемыр Гәагәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Манагәуа имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьӡала Никарагуа ацҳаражәҳәаҩыс иҟаҵоу Инар Ладариа игәрагаратә шәҟәқәа рыхҩыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Денис Манкада инапаҿы иҭара иазкыз аусмҩаԥгатә. Денис Манкада Инар Ладариа идиныҳәалеит идипломатиатә усқәа напдыркра. Агәыӷрагьы ааирԥшит Аҟәеи Манагәуеи русеицура аҽарҭбаап ҳәа. Инар Ладариа аминистр изеиҭеиҳәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынбеи Ареспублика Никарагуа ажәлар рыхьӡала иҟарҵаз азеиӷьашьарақәа. Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхра иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа ирызкын Ауаажәларратә палата имҩаԥнагаз аиԥылара. Уи ашҟа днаԥхьан алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Дмитри Маршьан. Аиԥылара аарту ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба илҳәеит, жәлар реизара адепутатцәа ралхра аҳәынҭқарразы ихадоу акы акәны ишыҟоу, дара рнапы ишанҵахо ҳҳәынҭқарра аԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Ари аус ҭакԥхықәра дула ҳазнеироуп, алхрақәа раан аилагарақәа ҟамларц азы, лҳәеит лара. Шәа ижәдыруеит, нас, иахьа иалагоит адепутатцәа реиндаҭлара, адебатқәа аԥсуа телехәаԥшраҿы, Абаза канал аҿгьы дара реиқәшәара, рпрограммақәа, иахьала иалагоит абри аиԥхьныҩлара. Убри азыҳәан ҳара иахьа иаҳҭахуп иаҳзеилышәкаарц, шәазыҟаҵома, шәышԥазыҟаҵо, иарбан зҵаарақәа ихаданы шәара ишәыԥхьаӡо, мамзаргьы иҟоума абарҭ азҵаарақәа, иаҳҳәап, шәара ишәҭахны иара аҭагылазаашьа анамоу. Ну, шәа ижәдыруеит, уаанӡа иҟаз адепутатцәагьы, иара абыржәы заамҭа нҵәо адепутатцәагьы арҽеирақәа, абра ахәтаҷқәа абри алхратә закәан аҟны иаларгарц, аха убри иалымшап. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьани иҳәеит, жәлар реизарахь алхрақәа азакәан инақәыршәаны ишымҩаԥгахо, алхрақәа рымҩаԥгаразы алхратә комиссиа хадаҿы иаԥҵоу акомиссиа алахәылацәа хылаԥшра арҭоит адепутатрахь акандидатцәа ашәҟәы рҭаҩра инаркны урҭ ателехәаԥшраҿы рықәгыларақәа рҟынӡа. Ҳара иҳалшо ала, иаҳдыруа, Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан иақәыршәаны ҳацныҟәоит. Иара нас акәамаҵамрақәа иамоу агхақәа амазаргьы, иара ишаҳәо ала ҳара ҳацныҟәалароуп. Иахьа уахәаԥшуазар, акомиссиа, алхратә комиссиа хадаҿы 15-ҩык акомиссиа иалоуп, абжаҩык апарламент аҟынтәи ааԥхьара рымоуп, абжаҩык апрезидент инапынҵала уа инагоуп. Изхысҳәаауа, 15-ҩык рҟынтәи ҳара иҳадаҳкыло ақәҵарақәа зегьы абжьыҭира алоуп ишыҟаҳҵо. Уа иалоуп ауаа аԥышәа ду змоу, Роман Гериа дыҟоуп, Виачеслав Квеквискири дыҟоуп, Алиас Бранӡиа, иуристс аус иуан, иахьа, уаанӡатәи акомиссиагьы, уажәтәи акомиссиагьы иара далоуп уа. Изхысҳәаауа, иҟоу иҭагылазаашьа инақәыршәаны, ҳаргьы иахьынӡаҳалшо ала, шәара шәҭакқәа ҟаҳҵартә аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ауаажәларратә палата алахәылацәа азҵаауан алхратә комиссиа хада адепутатцәа ралхрақәа иахьынӡазыҟаҵо, иҟоума акомиссиа хада аганахьала иалагалатәу арҽеирақәа, алхрақәа анхыркәшахалак ашьҭахь уи амҩаԥгараан агхақәа ҟаҵан ҳәа ацәажәарақәа цәырымҵразы, иарбан шьаҿақәоу уажәанатә иҟаҵатәу? Дмитри Маршьан иҳәеит, алхрақәа рзы азакәан арҽеирақәа алагалатәижьҭеи акыр шааҵуа, аха уи иахьа уажәраанӡагьы ишыҟаҵам. Ҳара иахьа иҳамоу азакәан ҳақәныҟәоит, уи алоуп алхрақәагьы шымҩаԥгахо. Ҳаамҭазы адепутатрахь акандидатура ықәиргылар ауеит дарбанызаалак Аԥснатәылауаҩ, иара иус ӡбаны аҭакра иқәымшәацзар, аха иус аӡбараҿы ишьҭазар, иду ахара шьақәырӷәӷәамзар, усҟан алхрақәа иҽилаирхәыр алшоит, иҳәеит Дмитри Маршьан. Алхрақәа раан ҳреспублика аҩныҵҟа иаартхоит алхратә ҭыԥ хадақәа 35, алхратә ҭыԥқәа 150 инареиҳаны. Ауаажәларратә палата алахәылацәа азҿлымҳан жәабранмза 17 инаркны аԥсуа телехәаԥшрала имҩаԥгахо акандидатцәа злахәу ишиашоу ицо аефир аиҿкаашьа, шаҟа минуҭ аӡәаӡәа ирзаԥҵәахо, ажурналистцәа иқәдыргыло азҵаарақәа ахылаԥшра азҭо, ауаажәлар иаарышьҭуа азҵаарақәа реилыхра ахәҭоу иахәҭами уҳәа иҭырҵаауаз рацәан. Алхратә комиссиа хада алахәыла Алиас Бранӡиа иҳәеит аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәеи дареи аимадара шрымоу, акомиссиа ахаҭарнакцәа аефир анцо аамҭазы аҭыԥан ишыҟало, азҵаарақәа зегьы ишрыхәаԥшло. Ауаажәларратә палата алахәылацәа азҿлымҳан аԥсуа бызшәа азҵаара, дара ирҳәеит уи иахәҭоу ахылаԥшра шаҭатәу, адепутатцәа ахатәы бызшәа рдыруазар шакәу, аха азакәан аҿы акандидат ахатәы бызшәа ахьынӡаидыруазы аԥышәара амҩаԥгара ахәҭаны иазырыԥхьаӡеит дара. 35-ҩык рылахь аԥсуаа рлахьынҵа рыӡбырц еиҭаниуеит, уажә иҟаз адепутат аҟанур аҷкәынцәа заман аҟан. Ара рыцҳара дук ыҟоуп. Ақыҭақәа рҟны аҵара зҵо, даҽаџьара аҵара зҵо, аԥсшәа еиҳа ирдыруеит, уахьгьы иҟәыҵхьеит, аха ара даҽа рыцҳарак ыҟоуп. Уи ибзианы аурысшәа издырам, уи аиуристра дуӡӡа илымҵыргьы ҟалоит. Ара аурысшәала аҵара зҵаз аиуристра илҵит, аха ибызшәа издырам. Аус злоу илшом убри ауаҩ иахьа иниуа ацәажәара адагьы дтәаны арзаҳал иҩны изалаҵома, аҳәынҭқаррахь дахьнеиуахь аусура сшәыдышәкыл абри ахьӡала ҳәа? Ма шшыԥхьаӡ изыҩуама уара аԥсышәала? Арҭ аҩбагьы анеицымла, ҩажәак аԥсышәала иҳәеит ҳәоума ҳара иахьа аҳәынҭқаррахь дызнааго? Иахьа абра Инеиқәысыԥхьаӡоз ҳара азакәан иақәыршәаны ҳашԥацныҟәо, акандидатцәа ираҳҳәо, иарбан документқәа, иарбан ԥышәароу изхысуа ҳәа ианеиқәысыԥхьаӡоз, сара убри аҩыза ҭагылазаашьа ҳамазар закәанла, иаразнак убри алоуп сара сшалагоз. Уи иахьа иахьаным азыҳәан ас уаҟара амч сымаӡам, уи аганахьала, абри иақәырӷәӷәаны, абри аажәымгар шьҭа ҳаҩӡом ҳәа акандидатцәа рахь сҿы рханы, аха ателевидениаҿы адебатқәа иахьа инаркны иалагоит ҳәа атәы саналацәажәоз исҳәеит, ҳара ҳҿы нарханы ателевидениахь ираҳҳәеит, ԥсышәалагьы, аурысшәалагьы изеилымкаауа рзыҳәан ирҳәарц. Аха ихадараны иҟоу, шәара ишышәҳәаз еиԥш, ҳара абра 15-ҩык комиссиа иалоу аӡәы заҵәык дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, абри ишәҳәаз иадгылаӡам ҳәа. Аконституциа азакәан алхратә комиссиаҿы абри апрезидент даналырхуа, уа ԥышәа имоума, имамума аекзамен ҟарымҵо, ари адепутат даналырхуа азакәан аҿы, уи аконституциа азакәан аҿы иарбаӡам. 112 рзы имҩаԥысран иҟоу Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь адепутатцәа ралхрақәа рахь Аԥсныҟа ааԥхьара рыҭахоит аҳәаанырцәынтәи анаԥшцәа. Иахьазы алхратә комиссиа хада ахьӡала ааԥхьара рыҭоуп гәыԥҩык анаԥшцәа. Алхрақәа рымҩаԥгараан аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахәаԥштәуп, иахәҭоу анормақәа ирықәныҟәатәуп. Уи ашьҭахь ачымазцәа рхыԥхьаӡара иацымларц азы ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аекономика аминистрраҿы напы аркуп иааиуа ашықәсазтәи аиндикатив план аус адулара. Аплан аус адызуло акомиссиа аекономика ахырхарҭақәа зегьы ирыҵаркуа арбагақәа днаҵаароуп. Аиндикатив план арбагақәа роуп шьаҭас иамоу абиуџьет ашьақәгылара. Уи аминистрцәа реилазаарахь инашьҭызароуп хынгәымза акы иахымгакәа. Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра абылрашацәыхьчаратә маҵзура академиа еиҿнакааз жәларбжьаратәи аконференциа далахәын Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Аконференциа ахықәкы, уи аҟны иззааҭгылаз азҵаарақәеи ртәы аиқәырхаратә усбарҭа апресс-маҵзура анҵамҭаҟны. Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра абылрашацәыхьчаратә маҵзура академиа имҩаԥнагаз аконференциа аҟны темас ишьҭыхын акадрқәа аус рыдулара ахырхарҭаҟны аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аԥсны аиқәырхаратә хылаԥшырҭа аиҳабы аинрал-леитенант Лев Кәыҵниа онлайн аформат ала аконференциа иалахәыз рахь ихы нарханы аԥсшәа ҳәаратәы ажәала дықәгылеит, иазгәеиҭеит акадртә политика зегь реиҳа ихадоу акәны ишыҟоу. Аминистр иажәақәа рыла, Аԥсны аибашьра ашьҭахьоуп аиқәырхаратә еиҟәшақәа раԥхьаӡа акәны аиҿкаара ианалагаз. Усҟан акадртә зҵаарақәа зегь реиҳа иҵарны иқәгылаз ракәын, иҳәеит ахылаԥшырҭа аиҳабы. Иазхәымызт аҟаза ауаа ахырхарҭақәа зегьы рҟны. Аха 2011 шықәса рзы анапызҵааҩыз аҳәынҭқарра абжьаратәи иқәышаҳаҭра иабзоураны Аԥснынтәи абитуриентцәа алшара роуит Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иатәу иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟны аҵара рҵаразы. Урҭ аҵараиурҭақәа рыбжьара иҟан абылрашацәыхьчаратә маҵзура аҳәынҭқарратә академиагьы. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны академиа иалган аппарат хадеи ҳтәыла араионтә еиҟәшақәеи рҟны рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡоит 52-ҩык ауаа. Иахьатәи аамҭазы академиа латәаратәи аҟәшаҟны аҵара рҵоит 26-ҩык акурсантцәа, ҩыџьа амагистратураҟны, даҽаӡәы Аԥсны ахаҭарнак изанааҭдырра изирҳауеит адиунктура аҟны. Абри инамаданы Лев Кәыҵниа абылрашацәыхьчаратә маҵзура академиа анапхгареи арҵаҩратә еилазаареи иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны аҳәынҭқарра азы адырра ҵаулақәа змоу амаҵзура ауаа реиҵааӡара аус аҟны рлагала ду азы. Аконференциа аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш жәларбжьаратәи астатус змоу аконференциақәа еиуеиԥшым атәылақәа реиқәырхаратә хылаԥшырҭақәа русураҟны аԥышәеимдара иацхраауеит. Насгьы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистррагьы убрахь иналаҵаны аусеицура аҳәаақәа арҭбаауеит. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, азыҟаҵаҩ, абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, аклассикатә қәԥаразы Аԥсны ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Валентин Семион-иԥа Барцыц. Иара иԥсыжра аиҿкаареи амҩаԥгареи рзы аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра адҵа ҟаҵарала акомиссиа аԥҵан. Аԥсны даԥхеит апатриот ду, азыҟаҵаҩ-ааӡаҩ, арҵаҩы, зыԥсуара бираҟҵас ишьҭыхны изкыз ауаҩы аамсҭашәа, ауаҩ қьиа, аҩыза Валентин Барцыц. Валентин Семион-иԥа испорттә мҩа хацыркын атлетика ласала, ҷыдала аушәақә аԥара. Аспартакиадақәа жәпакы дрылахәын, аԥхьахә ҭыԥқәагьы игахьан. Иара убас абокс дазҿлымҳан, аха аклассикатә бырзен Римтәи ақәԥара иҽазикуеит. Изныкымкәангьы аклассикатә қәԥаразы Қырҭтәыла дычемпионхахьан. Ҭхьынатәи ашкол даналга ашьҭахь диасуеит Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол ахь. Валери Семион-иԥа Барцыц аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргарц иааит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистр Инал Габлиа, Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз, аспорт аветеранцәа. Еизаз зегьы рҿаԥхьа Валентин Барцыц иҟазаратә мҩа иазааҭгылеит. Ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол дахагылан 40 шықәса инареиҳаны. Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ари ашкол еиқәирхеит. Аколлектив русура иациҵеит. Иамаз атрадициақәа аанимыжьӡеит. Ахәыҷқәа реиҵааӡараҿы иџьабаа акырӡа ирацәоуп. Валентин Барцыц азыҟаҵаҩцәа рышкол данҭаз аамҭазы, Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол аҿы абырзен Римтәи ақәԥара ахкы разыҟаҵараҿгьы иҽахьигӡон. Уи адагьы, азыҟаҵаҩ далгахьан аӡбаҩцәа рышкол, имоуп аӡбаразы жәларбжьаратәи аҩаӡара. Иҵара анхиркәша, аспорт база Ешыра еиҳабыс дҟалоит. Аҵыхәтәантәи имҩа дықәҳҵо ауаҩы лаша, иџьабаа рацәаз, зуаҩра ҳаракыз, намыс цқьала зхы ныҟәызгоз, аҭаацәара хазына иалҵыз Валентин Семион-иԥа Барцыц. Аԥсуаа ражәаԥҟа иалоуп, аҽгьы жәлала иҩуеит ҳәа. Шамааи Барцыцааи ршьа иалҵыз ауаҩԥсы дыбзиамхаргьы иаҽахаӡомызт. Валентин Барцыц акыр шықәса абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә спортшкол дахагылан. Усҟантәи аамҭазы аҵара аминистрра иаҵанакуаз ари ашкол асовет ҳәынҭқаррақәа рыбжьара иреиӷьу ҳәа иалкаан. Иааӡамҭацәа Асовет Еидгылеи Европеи адунеи рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылоз роуп. Иара убасгьы ари ашкол ахаҭарнакцәа еизгоу Урыстәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рыхьӡала иқәгылоит иахьагьы. Ари Валентин Семион-иԥа апринцип ду змаз. Ииҳәозгьы акакәын, ииуазгьы акакәын, иҟаиҵозгьы акакәын. Ицәымӷын иара ахаӡыргара, ахныҟәгарақәа цәгьамзи. Аибашьра ашьҭахь иара длалаган, аколлектив еидикылеит аԥахьа аус зуқәаз. Уи адагьы аҿар адикылеит убрахь. Длахагыланы аус ду иуит. Аспорткомплекс ду иҟаиҵаз аибашьра ашьҭахь амца ацраланы иблит. Уи хьаа дуун, даара ихьааигеит Валентин Семион-иԥа. Валентин Семион-иԥа иразра, иуаҩра, иламыс, иԥсуара ус иҟоу рацәамзар ҟалап. Аиашазы, аспорт аусуцәа рымацара ракәӡам, Аԥсны дацәыӡт аҵеи лаша, аҵеи иаша, ауаҩ бзиа, ауаҩ ҟәымшәышә, ауаҩ қьиа, зуаҩра зҭбаара ҳаракыз ауаҩы. Даара игәхьаагон. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Валентин Барцыц иқәра шыҟазгьы аҿар дрывагылан деибашьуан. Аспорт аветеран арҵара ааӡара усхк инаваргыланы аҿар аспорт агәыбылра дыркразы апропаганда ду мҩаԥигон, лассы-лассы дықәгылон акьыԥхьи арадиои ателехәаԥшреи рдырраҭарақәа рыҟны, имҩаԥигон ауаажәларратә усхкқәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Валентин Барцыц аус иуан иара иаԥшьгарала еиҿкааз аспорт аветеранцәа рхеилак аҿы, уаҟа ҳаамҭазтәи аспортсменцәа рыдгалара, ацхыраара рыҭара уҳәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿикаауеит. 2018 шықәсазын аветеранская организациа ҳәа ахьӡ ахҵаны, инапы алакны зегьы аҷкәынцәа еизигеит. Убри ҳҽазаҳкит ақалақьқәа зегьы рҿы шықәсыкала аиҳабцәа аҭаны ихақәнагаз, аус руо, аус иҭахаз, зыԥсы ҭоу рыжәлар рыхьӡқәа зегьы еилкааны, еиҿкааны иҟаҵаны иҟан. Валентин Семион-иԥа иааирԥшхьаз аихьӡарақәа рзы ихҵоуп Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, аклассикатә қәԥаразы ҳаҭыр зқәу, Аԥсны аспорт азҟаза. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. 2003 шықәсазы иреиӷьу ааӡаҩ-азыҟаҵаҩ ҳәа арҵаҩцәа рҟазаратә конкурс аҟны далкаан Валентин Семион-иԥа Барцыц. Асида Сахариаԥҳа, Арина Гәхаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшраҿы Жәлар реизарахь адепутатразы акандидатцәа рықәгыларақәа ирыцҵахоит жәабран 10-21 сааҭ рзы. Уи аатуеит 10-тәи Пицундатәи алхырҭатә ҭыԥ хадала. Ишиашоу ицо аефир ахь даԥхьоуп акандидат Дауҭ Витали-иԥа Хәытаба. Уи инашьҭырххны аефир аҿы иҟалоит 20-тәи Ацатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿынтә акандидатцәа: Алиас Витали-иԥа Аҩӡба, Алиса Заур-иԥҳа Гәылариа, Руслан Михаил-иԥа Ладариа, Русҭам Гари-иԥа Мархолиа, Олег Игорь-иԥа Оҭырба, Нона Владимир-иԥҳа Смыр рықәгыларақәа. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, акандидатцәа рахь ишәымоу азҵаарақәа аашәышьҭырц шәылшоит аекран аҿы ижәбо аелектронтә ԥошьҭахь. Аҳәара ыҟоуп азҵаара зышәҭарц шәҭаху акандидати иара дызҵазкуа алхырҭатә ҭыԥ хадеи арбаразы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жәабран 18 рзы амш бзиоуп, уахынла 1-6, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 8 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.